Куорат табыгастаах эйгэтин тэрийии программанан киирэр Комсомольскай болуоссабыт тупсарын туһугар улахан куоластааһыҥҥа кытынныбыт. 21 волонтер үлэлээн хамсаан ааста. Улахан аҥаарбыт оттон биһиэнэ оскуола оҕолоро буолаллар. Быйыл онус кылааһы бүтэрдилэр. Куоластааһыммыт оттон этэҥҥэ үчүгэй баайтык ааста. 100 бырыһыаммытын оҥордубут. Дьоннор наһаа үчүгэйдик куоластаатылар. Онон түгэнинэн туһанаммыт бу Майа сэлиэнньэтин олохтоохторун, ыалдьыттарын, бу бүтүн Мэҥэ Хаҥалас улууһун дьонун-сэргэтин улахан махталбытын тириэрдиэхпитин баҕарабыт. Куоласпыт 5350 куолас киирдэ. Отто бу түмүгү таһара иликтэр, ону бу Москва нөҥүө барар түмүк буолар. Онон онтон куоласпыт таҕыста диэммит кэтэһэн олоробут. Уопсай дьон куоластааһына диэн бастакы этап буолар. Хас да этаптаах программа буолар бу. Онтон аны күһүн иккис этабы хаалыныахтаах. Онно уже оттон проект көмүскээһинэ киирэр.